Hari Istimewa present. Nyongnya disayang loh. Ayamnya ayamnya. Ya. Ayamnya ayamnya. Ya benar lah. Tutup. Lalu. Ada anak ya. Enggak ada. Lalu. Apa ya? Hai. Anak. Sakit perutnya. Ya. Kerak sakit. Iya. Miaunya sehat, nggak usah dikerok. Loh. Dia ngantuk loh, jangan diganggu. Miong ya ngantuk ya nih. Kakinya ini kotor toh. Nggak pakai sandal. Woi. Andanya nih. Hari Istimewa present.